Gat kɛ gat Maiwut. So ci kɛn ti mi gɔaa kam raar kɛ kui̱ Maiwut. Ala mɛn yɛn a jɛ gatdɛ. Kä ki̱i̱rukun kiɛ gurupkun kɛ go̱o̱r. But kɛ wec kɛ yɛn gat Maiwut. Diet mi ca kam raar kui̱ yɛn ɛ liŋ kɛ gua̱a̱ mec. Mɛn dee jiök ni yɛ. Tɛk di jiäk ti cɔc la te tuɔɔk kä kam ni kɔn kɔn dan sometime. Kä gurupni kä mi kɛl a gak yɛn a ŋueen, kɛl a gak yɛn a ŋueen. But walɛ mɛn wun dee kam yɛn walɛ. Jɛ lam tɛk ɣɔt ka̱ny. Tuɔt ti kä Nuɔr gɛ. But ɛn ta̱a̱ lɔ lä ni a liŋ kɔn i̱ diaal ti kɔn gat Nuɔr kun diaal ti. Tɛk ti ci wun wal, but ti diaal lɔ kɛ wa ca kɛ lath. But mɛn dee jiök ni yɛ. Ɛn walɛ mɛn ci nɛ ben kɔn i̱ diaal ti lɔ jɔɔc ni lɛ gat Nuɔr mɛ. But go̱o̱r jɛn ɛn ɛ bia pi̱i̱ kiɛ bia tin mi gɔaa kɛ kui̱dun kiɛ kɛ kui̱ Nuɔr ku wi̱i̱ dun Maiwut bia kam raar. Kä mi nɔŋ di nyɔk jiök ni yɛ nyɔk. Ɛn ɣöö kä gaŋ ni jɔɔc la tuɔɔk kam ni kun. Mi ci ni diaal ben kɛn gat Nuɔr diaal bia go̱o̱r bia kɛ pɛl. Mi dee bi jiök ni kɔn. Ŋa̱cä ɛn nɛ dhɔm kän yɛn gak kiɛ mi jɔɔc tëë tuɔɔk lat thi̱n. Bia go̱r ɛn ɣöö nɛ bia kɛn päl. Bia lat mi nɔŋ la pi̱i̱th kam ni kun. Dɔ̱ŋ tɛ bia go̱r bia tekɛ dit mi bia ri̱n i̱ bia. So dɔ̱ŋ tɛ lat mi kɔn. Thank you. Dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ kɔc kɔn mi cɛ yɛ go̱r yɛ wukun. Lɔk yɛ yɛn gat maari. Kä nhɔakä ta̱dun kä nhɔakä di̱tkun. Kä ni kɛl onyuur. Thank you. Cɛ lɔc tɛ.